Da·alba nandake mingsa uiatna sienga, ua setting-ni gimin mo, setting keyboard emoji-ni gimin anga da·alo uiatna sienga. Maidake dakna nanga, maidake dakna nanga, iarangko skiatna am·enga mo. De, da·alde iako skiatnasa anga video-ko taritaenga, dakeming na·simang angni video-ko nienganimina gimikkon bebe ra·a mo aro views-rang bang·jaenga, maibara subscriber-ni kride views-rang barijani gimin video tarina barat kal·a gita dakanga mo, indake indakenchim ong·oba video-ko tariataenga, je dake ong·oba saksaba nikan, sakgniba nikana mo, aro skie ra·na sikaba ong·ode skie ra·ekana mo. Dakeming aro maike, mai dakgipako skiatna sienga nibone. Anga ia message-ko, ia message-ba mo, ia message-ko indake click ka·gen. Click ka·eming da·ode ia kosako indake sikdepgen. Kosako sikdepo iano ian dake message ka·na. Ian dake message ka·na. Mai dake iano wallpaper dongen mo. Iano mai dake wallpaper donna. Uni gimin anga video-ko skiatna am·enga ne. Dakemina ia message-toba ong·bo. Aro ia WhatsApp-chiba, ia WhatsApp-chi napangoba. Nibo iano WhatsApp-o click ka·gen mo. Ia WhatsApp-o indake click ka·atgen. Click ka·atem iano typing ka·na noba, indake typing ra·babo, ia WhatsApp-oba indake wallpaper nakataba mo ia. Dakemina ia message-chiba ra·anggen, ia message nibo. Message-toba ong·bo, Chrome, Google-chiba ong·bo, nangni search ka·na ong·gipa, iano indake nakatgen ia. Dakeming ia Chrome-chiba anggen, Chrome ba Google mo, Google-chiba ong·bo, dake napangbo, search ka·gipana, uno nangni wallpaper dake nakatgen mo. Ukora na·a mai dake set ka·gen nimina anga video-ko tariatenga ne. Mai dake set ka·gen ine gimin anga video-ko tariatgen, dakeming na·simang chem·chem nimina ma·sirikna gita man·aigen, mai dake set ka·na nanga, mai dake dakna nanga mo. Dakemingna, rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na mo, Garo Jawal YouTube channel-ona, salanti agania Garo Jawal YouTube channel-ko na·simang nienga. Dakemingna gital mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e donangna gita gualnabe mo. Dakeming hai, an·ching joljol phone screen-ona re·angna. Da·ode mai dake dakna nanga, an·ching phone screen-o niaskana mo. Mai dake dakna nanga nibo, anga skanggipa nibone WhatsApp-ko open ka·atgen, WhatsApp-ko open ka·atani ja·mano, nibo WhatsApp-ko open ka·atani ja·mano anga iano click ka·atgen, iano click ka·atani ja·mande nibo wallpaper iano nakataba mo ia, sorry, bako besa. Ia wallpaper dake nakatgenba mo, da·o anga click ka·atenga ne, ikone. Click ka·atna. Iako click ka·ata mo. Ino click ka·atode, ia ka·machina, ia click ka·atode ka·mao ino wallpaper nikgen ne, da·o anga click ka·na man·ja mo. Ia nibo, iano wallpaper nikaba iara mo. Ian dake wallpaper nika, iako mai dake set ka·gen mo. Ian dake wallpaper nika. Dakeming aro back ka·angtaina, back ka·emina. Da·ode, ia message-chi ibaskana, message-oba nibo, message-o typing ka·na kosako sikdepataigen mo search bar-ko. Search bar-ko sikdepatoba ian dake nakataba mo, ia nika. Ia ian dake nakata. Ian dake nakatatna. Na·a mai dake tarina nanga, ia mai dake wallpaper set ka·na nanga mo. Uni gimin anga video-ko tariatenga, ia se, da·ode Google-chiba re·angbo, Google-chigimin kosako typing-o sikdepatbo, typing-o sikdepatode ian dake nakata ia. Ian dakemina ong·katatgen. Mai dake bano set ka·na nanga, uko anga da·ode skiatna am·enga ne. Nirikaibo mo, mai dake dakna nanga, mai dake set ka·na nanga. Gimikko search ka·atoan, gimikchi napangoan, jeko dakatgenchim ong·oba na·a ino nangni wallpaper nakataigen, an·tangni photo-koba donna man·aia, jeni photo-koba donemina jakkalna gita man·aia mo. Ukora mai dakna nanga an·ching hai. Joljol niangna na·a, nangni phone setting, an·ching apps-ba mamungba install ka·na gita nangja. An·ching phone-on man·aia mo, da·o nangni apps maibachi setting-chi napabo ne. Nangni setting-ona napangbo, setting-ona napemina dake scroll up ka·bo, scroll up ka·emina. Ia nangni additional setting ineba donggenba mo, ia additional setting-ko dake click ka·ebo ne, additional setting-ko click ka·ani ja·mande, mai dake dakna nanga ia. Kosakgipa ia language and input ingipa dongoba mo. Ia language input-ko dake sikdepo, dake sikdepatani ja·mande maiken, dake scroll up, scroll down ka·bo. Uni ja·mande iano manage keyboard ingipa dongoba mo, ia angni sikdepenggipa ne, anga da·o ia pencil-kode select ka·na man·ja. Ia manage keyboard ingipa, manage keyboard ingipakon dake click ka·bo. Manage keyboard-ko click ka·ani ja·mande nibo dake next scroll up ka·atani ja·mande iano nikgen ia. Skanggipa iano ia unkai ong·e dongaba mo, emoji and font keyboard ingipa. Uni ka·mao ia settings ingipako nikgen, setting-ko ne click ka·bo ne. Ia setting-o click ka·ani ja·mande nibo. Setting-o click ka·ani ja·mande iano ia dye themes ingipa dongoba mo, dye themes ingipa donga. Aba inoba sikdepatoba ong·a ia pencil dakgipa mo. Ino sikdepatoba ong·a ia dye themes ingipa ong·a sikdepatenga nibo ne. De sikdepemina na·a inongko photo select ka·bojok mo, ia album aro photo. Ia nangni photo-ko dake select ka·bojok, select ka·atenga photo. Bako set ka·na sika nangni sikasa mo, anga da·o set ka·e mesokatgen, anga iako set ka·gen ne, iako. Ia photo-ko anga click ka·e ra·enga, iko anga set ka·na nibo. Dake ra·eming, nio aro next dakatbone, dake next dakataibo. Next dakatode ino themes-rangkoba select ka·na man·gen. Ba mai dakgipa themes-ko donna man·gen mo, dona sika na·a ian dake select ka·na gita man·gen ia. Dake select aro ia chingko man·angkugen ia nang·ni A, B mai style-rangko nibo ia ka·machingkoba nirikbo mai dake, mai dake dakemo. Ian dake, iako tick ka·atode indake, aro iako dakatode indake, iako dakatode indake nakata. Ian dake na·a select ka·na, select ka·e donna gita man·gen. Na·a mai dake select ka·e donna sika nang·ni sikasamo. Aro ino dingtang dingtang effects-rangba dongane nibo. Effects da·o gita dake type ka·ato ku·dima gita maiba daka gita dake dakgenchimode ia donga love donga ong·katna tangka aro maiba habi jabi football, git maiba dakgiparang donga iano dingtang dingtangmo. Ua na·a iko select ka·e jakkalna gita man·gen aro swipe dane. Anga iko sikdepne, swipe sikdepaton. Swipe sikdepaton, dake sikdepaton na·a. Dake sikdepaton na·a bachi dakanggen nibo. Ia swipe-ode dake brightness donga. Dake brightness-koba adjust ka·e donna gita man·gen. Aro iano dingtang dingtang dake nang·ni color-ba dongani, ian dake color mo. Ia. Ia nang·ni dake type ka·mitingo mai dake dakanggen. Uan dake salangon dake dakanggen. Uan dakgipako na·a tarina gita man·gen nang·ni sika gita jekobamo. Mai dake tarina sika nang·ni sikasane. Dake tarina man·gen dake mina iano font donga. Font uri nang·ni typing-nimo dake mina iachi sound donga. Nang·ni type ka·mitingo mai dake gam·ana sika na·a nibo. Iara mobile-ni mai dake gam·e, teng teng maiba dakerang gam·gen. Ino sound donggen. Nibo volume up ka·atnangane. Dake gam·a. Aro ianora meow dake gam·a, ino. Dake. Wow, dake. Dake. Ia. Ia nang·ni typing ka·mitingo dake gam·gen. Ia, dake gam·gen. Dakeba gam·gen. Dakeba gam·gen. Uan dake gam·gen. Na·a ia chuban dake adjust ka·emina donna gita man·aigen mo. Nang·ni sikasa na·a bako donna sikamo nang·ni donna sikasa ong·aigen. Dakeming da·ode angade donahanigimin da·ode mai dakeranga ia kosakchi shape donga. Gimikko dakmanaha ong·ode ia nang·ni kosako shape donggipako na·a sikdepataibojok uan dake shape ong·ainok ne. Iba shape ka·atenga. Da·ode shape ong·aijok ne. Ino dake typing ka·enibo ia. Dake dakan, dake dakaijok ia. Typing ka·jokode iano nang·o, ia ka·mao nang·ni maibako nikaignokmo. Dake iano skang set ka·sogiminrang donga nibo angade. Ia donga, ia donga, ia donga, angni skang set ka·giparangmo. Dakerang dona gita man·a, da·o gita nang·ni michatangni photo-rangko donerangba kal·na gita man·genmo. Dake mina, dake set ka·aha ong·jokode aro sticker-rangba, sticker-deko on·na man·jamo. Dake mina, dake donbo, dake jakkaljokode tip top ong·ainok nibo anga skangba WhatsApp-chi napangtaigen, WhatsApp-chi napanga typing-ona re·anggen, typing re·angjokode nibo, ia ka·mao, iano nibone, anga typing sikdepatna. Ia typing ra·bajokode ia, ra·bani ja·mande iano dake nikjokbamo. Uan dake tarina gita man·genmo. Dakeming da·alni video-de iakosan skiatna anga video-ko tarian dakeming nisengba sakantikon dakpile mitelna gita kusi ong·beamo. Sakantikon mitelbea dakeming re·baenggipa video-ko niangskana na·a namgitinchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e aro bell icon sikdepe donangbo, jedakode angni video gital update ka·e gital notification-ko man·sona gitamo. Dakeming da·altamde hai sakantinan. Bye bye.